Une scène de Brutus de Catherine Bernard. Brutus, qui avait contribué à établir la République en chassant le roi Tarquin, est confronté à une conjuration visant à rétablir la royauté. Il vient de condamner à mort un premier fils, Tiberinus, pour y avoir participé. Il fait ici face à son deuxième fils, Titus, qu'il croit innocent. Mais j'aperçois Titus. Mon fils, approchez-vous. Contre un perfide frère, animez mon courroux. Notre gloire à tous deux, par son crime est ternie. Mais pourquoi ce silence? Ignorez-vous son crime? Non, Seigneur. Mais hélas, ciel, je ne puis parler. Que j'aime ce chagrin, qu'il doit me consoler. Ta mortelle douleur fait revivre ton père. C'est à toi d'effacer la honte de ton frère. Embrasse-moi, mon fils, toi, mon unique espoir. Mais encore une fois, parle. Quel est ce trouble? Réponds, mon fils. Réponds à mes empressements. Trop indigne, Seigneur, de vos embrassements. Même indigne du jour dont la clarté m'offense. Depuis que j'ai perdu la gloire et l'innocence, je dois... Ah, ciel, je tremble. Expliquez ce secret. Je viens vous l'apprendre et l'aurais déjà fait. C'est par votre amitié que j'ai peu mérité. Vous n'aviez suspendu l'aveu d'un crime affreux. Je n'ai pu me résoudre à vous dire. Seigneur, votre fils est un traître. Il va vous faire horreur. Du plus noir des forfaits, il se trouve coupable. Tarquin... N'achève pas! Dans l'horreur qui m'accable, laisse encore douter à mon esprit confus s'il me demeure un fils ou si je n'en ai plus. Non! Vous n'en avez point. Il n'est pas temps de feindre. Seigneur, apprenez tout pour n'avoir plus à craindre. Qu'apprends-je, juste Dieu? Quel revers imprévu? Implacable destin, à quoi me réduis-tu? De toute ma maison, quelle fureur s'empare? Et toi, pour qui ton père était préoccupé? Toi, de qui les dehors m'ont si longtemps trompé? Toi dont je sens le plus la perfidie extrême, je te dois plus haïr que Tiberinus même. Tu dois être puni pour une plus grande erreur, où tes fausses vertus avaient jeté mon cœur. N'attendez pas de moi que j'ose vous répondre. Dans l'état où je suis, j'aime à me voir confondre. Vos reproches, Seigneur, n'égaleront jamais et ceux que je mérite et ceux que je me fais. Je viens vous demander la mort la plus honteuse. Je sais que de mourir j'avais la liberté, mais je suis équitable et j'ai plus mérité. Pour donner à ma mort encore plus de justice, il faut y ajouter la honte du supplice. Il faut servir d'exemple à qui peut m'imiter. Je dois ma tête à Rome et je viens la porter. Tous mes sentiments, je ne puis plus suffire. Je te vois criminel, cependant je t'admire. Ton crime fit ma haine, je la sens mourir. Tu redeviens mon fils lorsque tu veux périr. Hâtez-vous donc, Seigneur, de remplir mon attente. Prononcez un arrêt dont Rome soit contente. Délivrez-la de moi. Terminez le destin d'un Romain qui prêtait son secours à Tarquin. Je remets à vos pieds cette fatale épée, par qui vous aurez vu votre attente trompée.
je la prends, car en vain mon cœur est adouci. Titus est criminel et n'est plus libre ici. Seigneur, dans un revers si rude et si funeste, abandonnerez-vous le seul bien qui vous reste? Le Sénat vous doit tout. De cet auguste corps, Brutus peut à son gré remuer les ressorts. Il peut sauver son fils en demandant sa grâce. Seigneur, son crime est grand, mais sa vertu l'efface. L'aveu qu'il fait ici, lorsqu'il a succombé, le rend plus glorieux que s'il n'eût pas tombé. Quelle indigne pitié peut vous avoir saisi? La bonté d'un Brutus ne peut rien sur ma vie. Je sais ce qui m'est dû, madame. Et c'est en vain qu'on ose demander la grâce d'un Romain. Titus, je te retrouve et crois que, sans faiblesse, je puis laisser pour toi renaître ma tendresse. Mon fils, car ton remords, étouffant mon courroux, à la pitié d'un père arrache un nom si doux. Tu fléchis de Brutus, le courage inflexible. Tu frappes de mon cœur l'endroit le plus sensible. Lorsque tu te repens, je ne puis te blâmer. Je ne puis que te plaindre et peut-être t'aimer.